Mex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGV ang programang magtatao ng impormasyon mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng putol ang kahoy kang tiligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libu-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Mga tugang, good morning po. Good morning sa indong po ka boss. Ngunyan pong pagkaldaw na inin Sabado. Ako po ang sa lingkod, Mardila, dahing ibang salit sa naperotian. Siyempre, sparring partner natin, Father Momoy Brumeo, direct and live, dyan po sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center sa Lidong Santo Domingo, Albay. Father, good morning! Good morning. Bendisyon na po ka ng mahal na Diyos. Ayan, maliwa. Ang pangataman sa kapalibutan. Maliwalas ang kapalibutan, Father. Opo. Maski may pag-uran-uran pero okay naman. Makakapamara kita kayo nito. Nag-init-init naman. Alright. Mga tugang ko niyang pungal daw. Importante po nito. Maski very hectic ang schedule po kasto yung gobernador. Acting Governor Glenn Daong Bungaw, natawang po kita ng chance na makaistorya sa digdi sa programa with Father Momoy Brumeo. Sa boses ng kapalibutan. Tangani po na maaramantaan mga lakdang kan gobyerno probinsyal matapos po na magkaigwaning open letter ang Diocese of Legazpi clergy, sa pagi po ni Bishop Bong Bailon, and may positibong mga lakdang na mga tugang na ginibo ang provincial government, and nakulaon po ini na sabi nga ni Kayan relief duman sa mga naghahadit sa mga pangyayari po sa palibot. May mga nagkapira po duman na mga kahagadan ang satuya pong obispo, ang mga clergy, kundi so iba duman parang national in scope, May nagkapira po duman na talagang para sa probinsya at may ginibo na pong lakdang ang satuyang acting governor. Nasa linya na po ang ating satuya pong Maygos, acting governor Glenn Daong Bungaw. Gob, good morning po. Good morning, Sir Mar, and good morning man po kay Father Momoy, asin sa gabus po na nagaantabay ngunya na aga kang boses kan kapalibutan. Iyan, salamaton po, Gob. Welcome po. Welcome. Thank you very much sa pag-akomodar kan kamuyang imbitasyon. Ayan. Yes po, Father. Apa.
Gob, dahil na po kita mahaloy pa, no? Diretso na po kita. And duman po sa mga kahagadan kang gobernador, I mean kang obispo, duman sa open letter, may mga ginibo na po kamong lakdang para masimbagan. So sabi nga ni Kayan, mga concerns after na kita po tamaan kan mga pagbabaha, dahil po kang mga bagyo. And sarap po duman, itong mga issues manawid po sa quarry, na ang sabi nga ni, kay puhan ngayon na tanusun ta, maraman kan mga tao kung sa inapapaduman so mga collections na hali po dyan anong programa, and then ang pagbilog kay itong Provincial Mining Regulatory Board, tabi. Go. Opo. Kung babasehan ko po sa open appeal po ni Bishop, ang pinakaenot po duman so conduct an impartial and comprehensive study. Oo. Pag-abot po sa environment and social impacts po kan quarrying operations, pati naman po sa mga road constructions digi po sa probinsya kang Albay. Ang enot mi po nga pinaghururunan digdi with Engineer Dante Baclao and si PA po Cedric Daet, na magkakaigwa po kita ng independent research team. Pwede po kitang makipag-coordinate sa mga schools. Aron po kang research man team kan BU, kan Aquinas, para po talagang mapag-adalan ta ang benefits and advantages po kang ini pong pag-abot sa quarrying operations. Opo. Oo. So, iyan po, saro po iyan. Ang saro pa man natighagad po duman sa letter, so pag-establish ki competent Provincial Mining Regulatory Board. Maugma po ako, Sir Mar and Father Momoy, last week, na-convene mi na po ang Provincial Mining Regulatory Board. Okay. Very good po yan. Ayan. Okay. Positibong action po yan. Go. Gob, pwede po maaraman kang public kung sirisay po ini ng mga nagtukaw na bago. Kumbaga na members and officers kani po na Provincial Mining Regulatory Board. Iyo po, sa bata sabi po duman sa letter, dapat bako lang i-organize, kundi dapat magkaigwang competent. Ito po, baga sabi ni, dapat competent. Oo, ang chair po kaini, permi na po ang satuyang regional director kan DNR, kan MGD, iyo po si regional director Guillermo Molina Jr. Nagtutukaw man po ako as vice chair, and ang satuya pong mga members, hali po sa large-scale mining representative. Siya po ang representative, si Mr. Peter Chan. And hali po sa mga small-scale representatives, ini po expand ni po ini. Dapat sarusan na. Pero nag-decide po ang board na magkaigwang representative ang 1st, 2nd, and 3rd district. Sa 1st district po, si Omar Ocfemia. Sa 2nd district po, si Romulo Biliesa. As in sa 3rd district po, si Victoria Baltazar Yu. And mula naman po sa environmental group, represented po ini ni Miss Mary Lee Ortela, kan Greenfield Producers. And from NGO po, nagtukaw mon po si Father Eric Marteliano kan Social Action Center kang Legazpi. Ayun. Okay. Now, ano po, Gob Glenda, ang magiging role o papel kaya ni po na PMRB? Opo. Asinda po ang magiging responsible, Sir Mar and Father Momoy, sa pag-review kang gabos na quarry permits applications. Tamang-tama po. Tangon niya na na katapusan kan taon, mabarago na naman po baga ang pag-apply ninda para magkaigwaning permit. So sinda po sa kuya ang ma-recommend kang mga qualified na applicants para for final approval. Ayun. So paano pong proseso niyan? Yung application will be forwarded diyan po sa ENRO,
And then Tama po, yung Sir Enro, Mar. yung mga application naman sa Enro, after na mahiling nila kung kompleto, ipapasa ko niyan sa PMRB. Tama po iyan. Igwa po kaming tulong aldaw para i-review ang gabos na mga applications. Iyan po December 16, December 18, and December 20. Ayun pala ang sabi ni Dr. Danny Molina, ni Director Danny Molina na sa Lunes ngaya, mapuuna kami. Iyo. Para mahiling. So, Mapuuna po kang trabaho na ang iinuton po yata sa mga applicants from the first district and then kasunod na aldaw naman so sa mga taga second district and ultimo po sughali sa third district. ayun, okay. Father, may apot ka po, tabi. Magayon po yan na lakdang na yan po na at least talagang repasuhon ninda konsultahin dang mga application katapos reparuhon man kung ano ang mga giniribo ninda na lakdang na mapreserbar manggiraray ang environment. Ini pong ilingon ta po from quarry to mining. From quarry to mining. Talagang sarap po yan na realidad na talagang bako na sa ng quarrying ini kundi mining na. Aha. Kaya magayon na repasuhon talaga ang siya ng operation. Ayan. Okay. Yes po, Father. Buda, apwera kan pag-review kan mga applications, kaipuhan, ining grupo, iuman ang ma-ensure na ini pong mga applicants ta o sa mga permitista, talagang ma-follow po sinda kan environmentally sound practices. Yun. Yung Opo, base. buda, ma-ensure man po ninda na ma-minimize po ang impact kan sa indang mga aktibidades. Dapat bako grabe ang impact po sa environment. Ayun. So, magayon ini na atabi ko composition kang kang PMRB because involved mo niyan so mga nagka-quarry mismo. Para to police po. themselves. Actually, na-organize na po sinda. Yan, para Ngunyan po, gari gabusinda, iguana po sinda ngunyan, Sir Marky, gari organization, tabago po kita nagpuon, kinarahuron ta po sinda, kung pasain kita, and kung ano ang mga programang tiglalaanan ta na maghahali po sa revenue kan quarry. Ayun. Kang mga nakaging aldaw po na nakauron po nindo, tiniripon nitong mga almost 160 ba yan, mga permittees. And then, ano ang sa inda po, ano ang sa indang reaction kang sa imo po na inilatag ang magiging dalaga ng unyan pag-abot sa quarry operations? Naging very positive man po sa inda. So, kung sa'yo mapamugtak sa mga hali sa quarry operation, so, boulder para sa older, graba para sa eskwela, ano po ito, bye-bye para sa, Pagkabuhay. sa mga araw po kayo na programa, magayo doon. Ayan. Happy ba, Gob? Iyo po, saro po ito sa mga tig-discuss ta na sabi mi, ang gusto ta is magkaigwa kitang effective regulation pag-abot po sa quarry operations digdi po sa probinsya. And ang pinaka-importante, ma-eliminate po ang mga illegal quarrying activities. So iyan po ang sa tuya ngunya na piga-implementar para po ma-sustain ta su funding para sa mga programang tig-mention po ni Father Momoy Casubago na ma-benefit po ang education, ang livelihood, buda ang healthcare po digdi sa Albay, kairiba man su pagtauning benepisyo sa mga senior citizens. Ayun, garo may good news katabi, Gob, sa mga kababayan ta in regard to matapos na makauron po nindo sinda. Garo in a span of 10 days, parang luminang ka sa collection tabi kang probinsya. How true is this? Tama po iyan. Ta syempre ang kakuya po is tigihiling ko kung nagiging effective po ang trabaho kang mga task force tangunyan. Pigabantayan mi po kung pira ang naglalaog sa Urual daw sa Kapitolyo ngunyan. And just in 10 days po, nag-abot po sa 12 point something million gross po ini. So pigbabaranga pa po baga ini Sir Mar, Father Momoy, kang mga barangay and su LGU man kung sain nag-quarry.
30% po sa LGU, 40% sa barangay, and 30% po sa Kapitolyo. Ayun, yung out of the Opo. ano yan? Out of the more than 12 million yan ang bali paghihira-sirason kang ano yan, kang mga LGUs concerned. Tama po iyan. And kung kwaon ko sa 30% dyan kan Kapitolyo, nasa 3.7 tulos in just 10 days. Ayun. Dapat garo sila wow. dapat garo sila may Imagine that, 10 days lang, mas dakol pa sa agwa kang 10 days kaysa several months. Oho, yan. Kung ano, That's grabe right, ang disparity, kasi po, ano? Father, ang naglalaog lang po 4 point something ang kada bulan. And dun yan, in just 10 days, igwa kita tulos na 3.7. Ayun. So do you expect more na remittance tabi, Gob, bago matapos ang taon? Ang sabi po sa Kuya Kan Enro sa operation po nindang ngunyan, nag-expect po kita ki mga 18 million ngunyan sa nang December. 18 million, ngunyan na December. Abay, maligayang Pasko. Magayunan po iyan tabi, Sir Marta. Dakol po ang mga programang nagahalat. Yes. Ang ta Yeah. pong gustong tauan ning atensyon so boulders para sa albayanong olders. Aha. Gusto ta pong i-implement na suno na Genarian Ordinance Mhm. kung saan po ang mga 90 years old hanggang 94 years old makakakuha naman po ning 10,000 pesos. Okay. So mga 95 to 99 makakakuha naman po ning 20,000 pesos. Para Ay, diin na po sila salamat. naghahalap ng Salamat. 50,000 Wala ka Pasko yan, para sa Dok. 100. Opo. Dakulang ano po ini katabangan kaya mga olders baka po yung seniors magpakusog tabi asin umabot ning 90 hanggang sanggatos. Oo. Dakul na po tabi ang nakalista, dakul po ang nag-abot na talaga sa 90 na naghahalap po kan sa indang benepisyong ini. Ayun. So this is a concrete ano yan, program na talagang so collection ta diyan sa ano yan sa quarry operations may papadumana na makakatabang sa tuya ng mga gurang sa satuyang mga daing kabuhayan na maray, tapos sa mga may nagihelang, tapos sa mga may kakapusan sa pag-eskwela. Tama po, tama po. Sabi ko nga ni, dapat may social responsibility and gabos. Iyan ang pakihuron ko pa sa mga quarry operators, sa satuyang mga task force na magtarabangan kita para maisakatuparan po ang mga programang ini para sa mga albayano. Ayun. Ang makunyang kanina, hiriparo ko ta, sabi ko, su Kapitolyo, 30% sana. Su barangay, 40%. Su munisipyo, 30% man. Pero dahil specific kung anong programs nila. Baka po sabay naman sinda Sana sa maulakitan. kaining programa. sana i-adapt ta rin yung kunyantanganing mas dakol kitang matabangan. Adi. Ayan, okay. O di, kunyan tabi ang Gob. Gob, Mar. Aba. Pero sa mga nagkareparo ko kay ito, na ining mga quarry, ining mga permittees, dapat in some way mag-restore kan former quarry sites nila. Mhm. Ano daw kung pwede naman sa mga barangay o kung sa Indian na gibukan at least makapagtanom kay bamboo, mga iba pang mga pwedeng pananom na mga kahoy na medyo in some way medyo ma-prevent ang erosion sa kaining carbon sequestration, medyo makuyan man. Lalong-lalo na talagang kay puwantang pangatamanon ang kapalibutan. Mhm. Lagi Gob? Tama po iyan, Father. Dapat po ang quarry po may intention of being eco-friendly as possible. Mhm. Habang nakakasuporta po sinda sa environment, pero napoprovide manggiraray ang gabos na pwedeng kaipuhan kan tao from quarry. Ayun, dapat may ano pa yan, pagkatapos din ng ano yan, kuhaan ki mga aggregates, may provisions talaga na dapat na i-restore ninda and then para dahil makadisquido. Tama po yan. And saro po yan sa babantayan magayon kang na board.
ehemplo kayo ni so dito sa Padang si Kay Anyo Joe. Nuevo ito. Kay Joe Pero Anyo si Nuevo. Anyo Nuevo, Oh. Ginibo niya. Pero tangani nagtanong nga ni siya yung mga bamboo katapos pero in some way garapig restore ni sa iyang parte kay dong sa baba kan pig quarry niya Mhm. garapig restore niya magayon mo na maghiling-hilingon ito kaya pagiling ko sa mga possible example ito possible na template ito. Opo. Okay. So sana makalog yung kubduman sa sa pag-aadal sa impact and then anong mga pwedeng gibuhon para maski may pigkukuha kita diyan ng mga materials pero naibabalik ta and then yung eco-friendly manggiraray ang palibuta. Tama po iyan. Sa hiling ko, dakula iyan na pwedeng gibuhon man kang board, kang Provincial Mining Board na tatabangan kita talaga na magkaigwang mga regulations, effective regulations sa quarry operation po digdi sa probinsya kang Albay. Ayun, magayon ini and siguro ang itong mga lugar na hararumunununo ng kakaluta. Baka ma-regulate na talaga. And dakulang tabang ka ini diyan mga tabi gob si Dr. Cedric Daep bilang sa imo pong provincial administrator. Tama po iyan. Kaya yaon man po siya para nauugma po ako na dakol po ang nag-guide sa kuya sa paramientras na pagtukaw ko bilang acting governor. Ayaon po si Doc Cedric. And dakulao na bagay po itong open appeal ni Bishop na talagang magiging guide mo na sa kung ano man ang mga desisyon na kaipuhan mong gibuhon pag abot po sa quarry operation. Mhm. Okay, Gob, itong mga programs na nabanggit po nindo, ma-implement ni by next year na? Maiinuta pong i-implement kung igwa po kitang 18 million na maglaog ngunyan o kumpiraman ang lumaog ngunyan sa Kapitolyo, gigibuhan tulos po iyan na programa and ang nakaabang po ngunyan ining nonagenarian ordinance na haloy na po ining gustong i-implement pero di pong sapat na pundo ang provincial government. Pero sa malaog po ngunyan na December, hali sa quarry revenue, iyan po tulos ang programang gigibuhan taning action. Ayun, okay. So talagang mga seniors, mahal ni Gob. Salamaton po tabi sa pagpadaba sa mga kapwa mi seniors, di ba? Kaya yung mga mga 90 to 94 and then To 95 to 99. Yan, yung mga Tama. makaka-receive pag 90 to 94 ka, you will receive 10,000 pesos and then from 95 to 99, 20,000 pesos. Di da kulang tabang na po Tama yan po. duman sa Pag abot mong sanggatos, di igwa pa yan na itataoan. May counterpart din ba ang probinsya, Tabi Gob? Iyan po suhali sa probinsya lang. Iba man po suhali sa national Opo. na 100,000 pesos and Mhm. ang iba pong mga LGU igwa pa man po sindang tigtatao. Ayun, okay. Father, any more concern po tabi kay Gob in connection kay ni pong Pigurulayan tangon yan? So manungod po baga sa basod para sa salud. Basud, Ikakalapang ito naman sa mga seniors. basud para sa salud. Medical assistance. Medical assistance. Yes po. Sa ngunyan, ongoing man po, igwa man po talaga kitang sutiga-apod po baga father na AIX. Medical assistance po ini, pero kulang po ang pundo kang provincial government. Kaya ngunyan, so mga maralaog ngunyan na January, hali sa revenue from quarry, iyan po, idadagdag ta po iyan sa medical assistance na tigtatao. Riba naman po dyan ang mga senior citizens na naghahanap kung nga nito, huwag ka importante Yan, medyo nag-feed ang signal ni Gob. maanit trabaho sa baba. Apa, okay, go ahead po, go ahead.
Opo, tatawan po nga priority na kung in case na ang mga pamilya ninda kaipuhan ki mga medical assistance o sinda mismo, priority man po sinda matawan ni nga medical assistance. Ayun, okay. So same with ining graba para sa eskwela. Ano po to? Sa scholarship din ba ito o sa ano yan? Dagdag na ayuda sa mga eskwela tabi? Ang tig-iisip ni Digdi, gusto mi ko madagdagan so full grant na tigdataota. Magayunan po ang nangyari po kang nakaaging aldaw. Igwa po kitang 20 na nurses na nag-graduate na. Ito po nakakuasinda ng full scholar hali po sa provincial kang provincial government of Albay. Mga estudyante po ini, mga nasa medical field, hali sa mga island, hali sa Rapu-Rapu, sa San Miguel Island, buda digdi po sa Cagraray. Nagkaigwa po kita, tinawan po sinda ni full scholar grant kang probinsya, and ngunyan po gabus na po sinda mga nurses. Kaya makaugmahon pong maray, pero 20 lang po iyan. Ayun. Ngunyan, with this graba para sa pag-eskwela, mas madadagdagan pa po ang araw ka na mga na programa. Magayunan po paano mahiling tagari from first year hanggang sa graduate po sinda, hanggang sa naging nurse na sinda, mahihiling mo talaga so bako lang ngayon nagtao ka lang ki 5,000 na educational assistance, Yes. kundi naantabayanan mo talaga sa pagklase ninda. Talagang Araw po kaining klase ning scholarship ang gusto ta. Talagang full scholarship. Magayon po yan. Consistent at tapos sustained. Ayun. May ano ba yan, Gob? Mayroon ba silang dapat na services rendered after they graduated? Tama po yan. Sabi ko, dapat sinda na ang priority po niyan na 2025 na makalaon po sa pagtrabaho sa mga hospitals. Igwa po sindang 5 years na dapat yaon po sinda sa Kapitolyo. And then after 5 years, pwede na mag-decide kung gusto ninda mag-stay o gusto nindang lipat naman or baka may gusto sindang gibuhon. Ayun. At least lamang, makaservice sa mga kababayan ta. And who knows, baka may mag-stay hanggang for life. Ano makapag-service sa gobyerno, Adi? Nakulaon po ining katabangan po, Father Momoy and Sir Ed, sa mga Sir Mar, sa mga nagkralase o nagpapaklasing mga magurang. Apa. Gov Glenda, balikan ta lang po itong yung bilang kang mga quarry permittees. Ano yan? Plano ba na i-trim down yan? Tagaro dakulon ngaya, sabi kan iba? O baka ngaya dagdagan pa yan? Ano po pleasure kang gobernador at saka kang PMRB managodigdi? Siguro mabase kami kung sa pag-review kang gabos na mga quarry permit application. Siguro sa may mga violation, baka madipisilan na po sindang makakuha ning permit. Kaya malamang mabawas talaga. Ayun, opo. Ang sa kuya po sinda ang ma-recommend sinda sa kuya, isay lang po ang mga qualified mga applications ang pwede tang makaabot naman sa final approval. Ayan, okay. May concern din tabi, Gov Glenda. May mga nabaritaan man po ako na ang ibang quarry permittees, mga dami man lang kan madarakulaon na mga quarry operators. Igo pa ako siguro po mahihiling ta po iyan. Apo. Igo pa ako naaraman kayan kundi di ko po pwedeng i-buya. Kundi talagang igo po talaga mga dami lang yun da. Ayan, pero this time na mahigpit ko niyan ang PMRB, I think baka dahil na makalusot tabi ko niyan. Sana dahil na. Oo. Para sabi nga ni, pigtatanos tang maray para maging maray ang operation, dahil makaapektar sa kapalibutan pagkatapos yung benepisyo man para sa mga kababayan nato. May kinaraman dyan. Okay, Gob Glenda, may mga concern digdi yung pinaabot
Rin nga ya da makabalik man sa mga natanggal na mga Green Guardians. I think garo pinag-sarado mo sinarado mo ito pero binuksan ginari sa mga application. Tama po iyan. Ang nangyari po, paano iyan, 500 po paano sa Green Guardian. Kaya medyo magabaton po sa provincial government para masustineran sa indang pangsweldo na nag-aabot po sa 77 million ang ngunyan pong taon. And ang naglaog lang po sa Kapitolyo, nasa 53 million lang. Kaya sabi nga ni kang iba, abunado pa. Ayun, oho. O, kaya ngunyan po, kinabanga ta lang po iyan, Father Momoy and Sir Mar, nasa 250 lang ang satuya pong task force. Ayun, magiging 250 ang Kung task force. 250 man ang daw about 50 yan, kilo man po kung ano ang role nila. Hilingon man po ang hilingon ang role. Kung ano po talagang ginigibo nila. Ano po talaga, tagamansa na sinakan mga checkpoint. Ano po ang gibo nila? Iyan po sa iyan and hindi po ang tagabantay. Tagabantay. Yan, O yan. tagabantay kang mga itong so nag-aaragi bagang mga delivery receipt. Ayun. So, ano Kaya yan? naklaon ang sa indang role para makalaog po sa Kapitolyo, ang dapat na sa Kapitolyo o sa mga LGUs. Ayan. Sinda nasa ground. Opo. Ngunyan po na na nahali sinda, may nahiling ako na nagsalida tabi Gov Glenda and I think magayon ang sa indang kunyan tara improve nga ni sa koleksyon. Iyuban po iyan ang tigihiling ko po, Sir Mar. Ta sabi ko, gari tamang tao po ang mga yaon ngunyan. Ta nakakalaog po ngunyan sa Kapitolyo. So, dapat na maglaog. Iyon. At kunyan nga niyan, bako yan so grabe ka saturated baga, naarugang inot na kadakol kung sain-sain. Pero ngunyan garo nagkapira lang na bilang nahiling ko na nagbabantay pero talagang may magayon na epekto tabi Gov Glenda. Ito lang ang nahihiling kong epekto na talagang sabi ko, in just 10 days, nagpakitang gilas man po, Sinda. Ayun. Aray. Sana masustain. Pero bako, man po ini, opo, Sir Mark, so ibang mga Green Guardians, gari nakabalik man po, Sinda. Nakabalik man. Ayun, okay. So, I think maging magayon ang dalagan, dire-diretso lang. Di lang na magpasaway, tabi, Gov Glenn. Sana masustain po ini. Basta sabi ko nga ni duman lang po kita permi Father Momoy and Sir Mar sa tama. Di kitang kumbaga pantay-pantay. Pag may violation talaga iyan. Correct. Maging lang kita, very strict lang talaga kita. Di nagbabari ang sa imong desisyon. Pag kaipuhan kaipuhan may violation, may violation talaga ini. Kaya siguro pag-arog po kita kaini baka tuloy-tuloy po ang pagdakula kang revenue hali sa quarry para mas ma-implementa man po sa mga magagayon tang programa. Ayan. Gov Glenn, how do we levy taxes on nining mga quarry materials na minaluwas sa probinsya ta and then sisakay sa barko? May ordinance ba kita dyan na para kolektahan sinda ning revenue? Igwa po kailan po Sir Mar, actually mas halangkaw nga ni ang digdi po sa suyaon lang po lang digding mga aggregate sa laog kang probinsya, mas barato man po yan, mas nakakadakol po kitang revenue so tiga transport po. Paluwas. Yun na po iniso nagkukuro aki OTP. Opo. Ayun, di very good, At iyo yan so mga dapat garong bantayan. Duman dapat ang mga Green Guardians magbantay. Okay, Father, may concern ka pa po kay Gov Glenda bago natin sa bitawan ngunya na pagkaaga sa programa? Inot sa gabos, salamat tunon po na sa pag-action tulos kan pangapudan ni Obispo
pangapuran kan mga tao para sa pangataman kan sa tuyang kapalibutan sa pangataman sa tuyang mga durang asin mga nangangay pong gayang kababayan sa namatunon pong marakayan. Katapos siguro magayon po talaga na ining concern ang hindi sa kapalibutan. Concern po ni kang gabos ng mga stakeholders niya on digdi. Kaya magayon mga ito na sa mga green guardians bako sa talagang tunay na green bakong green guardians. Pinakaipuan ta po talaga magayon po ining nangyayari po. Gob, sana padagos po ini na asin ang gabos magpatarabang-tabang kita. Ang gabos kita is stakeholders kayo ni. Opo. Sa natunon po. Okay, go Glenda. Ayan, Opo. sa ano yan? May ano yan? May component ba ng reforestation yung yung programa ta sa quarry? Ay, dapat po igwang mga araw po kaiyan. Siguro mapaluwas kaming ang board para makaluwas talaga ki mga effective na regulation pag-abot po sa quarry operations. Kumbaga, nasa oversight committee po ang board to ensure responsible and sustainable quarry practices. Yes po. Okay, go Glenda. Salamatan po maray tabi. Kami po, Gob, so kawayan para sa kalikasan at kabuhayan, pinunan mi na po ini katapusan na masuportan man po ini. Ta ini po, ang pigmamaot mi po talaga kay ini, sa kapalibot kan mayon volcano, katapos makagibo ning mga barangay mini bamboo forests. Nan ma-maintain po kayo ni talaga mga barangay. Katapos din later on, masusustain po ini. Pwede po yung basis kan sa tuyang bamboo industry. Bako siya na po yun sa proteksyon kan kapalibutan, kundi para sa kabuhayan man kan mga kabarangay. Lalong-lalo na po itong sa mga paratipya. Tanawaran po baga sila ng hanap buhay. Parehog din po sa San Fernando, sa Fidel Santa Sortida. Misericordia, kadakulig di mga paratipya, nawara na silang kabuhayan po dahil sa dakulan mga big quarry operators, nawaran po sila. Kaya sana ini mga communities na ini, hindi po makapag-ataman kan mga bamboo sa kaiba pa mga possible na i-reforest nga to sa kapalibutan kan Mayon volcano. Okay. Go Glenda, yan pong pigsasabi ni Father Momoy ng mga paratipya. So mga manual sa nabagay na nagtitipon ki mga baybay Buda, graba? Iyan po sa mga palapala. Yes, yung mga nagpapalapala. Yan. Sige po. Ayan, sana dahil man ma-displace na tabi para pagpadagos ba ang kabuhayan. Okay, Gob Glenda, salamato po maritabi sa imo pong presensya ngayon sa programa not unless po may gusto kang ipasabot pa sa mga kababayan nato, tama-tama magpapasko. Ilang tulog na lang, Pasko na nga pala. Para po sa imo pong mensahe sa mga kababayan nato, go ahead po tabi. Iyo po. Nagpapasalamat po ako, Father Momoy and Sir Mar, sa indo pong pagtauning oras na maimbitaran man po ako digdi. Gusto ko lang po hagadon ang tabang nindo na sa durante kang sakuyang pagtukaw bilang acting governor. Kaipuhan kong maray po ang sa indong mga guidance. Welcome po kung ano po ang sa indong mga suggestion. Very open po ako para dangugon, para makatabang man po sa mga tigigibo ko pong desisyon sa Uro Aldaw durante kang pagtukaw ko po. Kaya gusto ko mong pasalamat po sa indo gabosa sa indong mga tabang asin pagreparo. Gob Glenda, salamatan po maritabi. In a short span kang samuyang invitation sa imo, pinaunlakan mo po kami. Dakulaon pong salamat. Salamat tunon po. Salamat tunon po.
God bless you po. Thank you. Merry Glenda. Christmas. Merry Christmas. God Merry bless. Christmas. Mga dugang Governor Glenda Bungao, ang tuloy pong nakauron po niya, may connection po kayan. So, Father, taod-taod, babalikan ta po yan, sumada, kasi tuloy po mga istorya. After this, oras po na itong mga tugang, alas 10, 28 na po, nin pagkaaga, ang mga baretang sa dunada, huwag dyan kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Ang pinakabagong Sir Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ini si Mayor Alan Arandia kan Piudaran maot magpaabot nin maugmang Pasko asin muswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Kanyaberal Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa gabon. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. O naman nakadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man napigagyan sa buhay, ayaw kanin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod pagkamot at maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarusan kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay ba ninyo, katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, galin kay Acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. Senador Bongo Bongo, Bongo Bongo, Bongo Bongo na. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyo lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Bongo Bongo na. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O eto,
Ha? Isa lang po to ah. Doble yan! Ang Nor Cubes ay may doble-doble! Nor Cubes doble! 2 for 10 lang yan! Sulit na sulit! Mapapaulit! Nor Cubes doble pack! Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack! 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Si Pem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Pem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial Provinces at mga boss. Si Pem ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Pem wala ng iba. Serbisyong Imperial malalauman ta. Si Pem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial terminan niya tong malalaom. Si Pem Imperial na pagdabaan kulangi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminuorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na deita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilog ming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Sa pag-abot san panahon ning Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton ng mga pamilya.
mga katrabaho dangan mga pagtaraning, ya di ang tunay na espiritu san Pasko, ang pagmalasakit dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, napadagos na maging liwanag nin paglaom, dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa indunganin. Ya diusad na pagbati, na puno nin pagkamuot, gyalin ki Mayor Victor Pirete. OwnStyle Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. OwnStyle offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. OwnStyle Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old Bay, Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol, Maroroy, Daraga Albay. OwnStyle Graphics Design Services. Make your own style. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-i-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kumpleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha? Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Si Norman Embudo, kang Nong Meat Shop, asinan sa iyang bilog na pamilya, pinapaabot in maugmang pagbati ning Pasko, asin progresibong bagong taon sa Indugabos. Nong Meat Shop. Sa Nong Meat Shop, dakol kang pagpipilian, asin siguradong daig kanin pagsisisihan, barato asin garantisado. Dakol kang choices ngunya na holiday season. Available ang manok, longganisa, skinless, siomay, asin tosino hali sa Pampanga. Available man ang Christmas ham, ball ham, pinya ham, asin iba pa. Nong Meat Shop, located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita, maugma ka pa. Merry Christmas and a Happy New Year! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Kahit mawis blooming bango sa Sir Fabcon. New Sir Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit mawis blooming bango sa Sir Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Sir! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes! May double pack na!
2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil lanta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kang Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa Giraray, sa gabos na taga Hubilyar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Alright, mga dugang balik po kita sa programa. Ngunyan po na pag-aaga, digi po sa Boses kang Kapalibutan with Father Momoy Borromeo. Tapos bago po nakaroon to si Gov. Glenn Daddy. And then may nagpaabot po din yung questioning query. Manang sa nanay niya na magiging 80 years old na sa December 16. Kung saan daw ipapasa yung programa para makapag-apply naman po sa 80 years old baga na pigtatawan ng 10,000 pesos. Yeah, national national agency ini sigurado siya baka sa sa DSWD mag-apot ka po diyan sa Pulangi sa hining Municipal Social Welfare and Development Office para mag-iahang kata. Ini po kaya suparte kang itong pinag-expand na senior citizens sa senior citizens law, yung Centenarian Act na sinakop ng mga tugang sa mga octogenarians sa sinonagenarians. Okay? So, pag nag-80 ka, may cash benefit na 10,000 and after 5 years hanggang sa 95 years old, may 10,000 na ma-receive sa national government. Ano po? Okay, so I hope na nasagot ko yung question po nito. Now, pag nagbebenta ka, sa probinsya mayroon ka makukuha, may 10,000 na hanggang 94. Pag 95 to 99, 20,000 po yan, itataw kang provincial government. Pero yan naman sa 100,000, pag nag-100 ka na, naipigtataw po kang national government. Okay? Yan, hello kay Rose Betis, naman kay, sabi ni Rose Betis, good morning kaya po Sir Padre, sa Gabos, pabati po, Evans friend, staff Agarwood Tea, Plants, Bitano Ligaspi, City from Malate, Manila, stay safe all. Siring man si Rosemary Ocampo Cadano, nag-query po kasbago. And then siyempre, si Gerald Aranya. Alright? Okay, so Father, nag-akwartulos ang acting governor, pangapudan kan obispo. Very good. Very good. Talaga pong sabi nga ni black gold yan. Pwedeng pagkakitaan, pwedeng pagkunan ng revenue para makatabang. And then, pero tama itong sabi mo, Father, na dapat balance yan. Na habang nagkukuha kita ng materialis dyan, balanson tang day makapektar yan, so impact sa kapalibutan. Yan. Ngani po na. Pero part ng paano yan, Markan, part kan sendang pagagad ng permit, part po yan kan responsibility ng dana, i-restore, at least i-restore. Pag siguro, makatabang sa restoration kan sa ng Pikwari. Tapos sa nang bibarayaan sa ng grabe na, sa SM, tapos sa San Fernando, sa mga area sa Pasir, sa Salidong, roon marayan mga big quarry. Kaya nga talagang tama yan, mining na, bako naman quarry. Mining na. pag kinalot na, mining na. Pag in-scrape lang, with certain depth lang quarry. Yan, quarry. Yan, yung mga arog kang mga dati kaya na. Kaya yan, mining na, saka was kainin ota.
Piko para kureno na ba po sa itong mining kandaga, kundi piko para sa rabi na, this is mine, this is mine, this is mine. kaya pala minaining na sa kanya. This is mine. Pangyayari sa buhay ta. Ayan. Maray man ini naigwa naman na sharing na lamang na diit. Ayan. Haluyo na dapat ini kinaabot. Salamat. Kaya tama man po talaga ang apod sa Governor Glenda. Apod ta po baga siya acting. Acting. Talaga nag-act. May action. Talagang may action, ano? Acting governor. Governor who acts. Governor who acts. Talagang may action na governor. Salamat tunon po. Kaya sabi ni Gob, nag-text back sa kuya, kulang salamat nga tabi, Sir Martin, Father Momoy. Sana padagos sinda akong gabayan durante kang pagtuka ko para mentas bilang gobernador kan Albay. Ayan po tabi adi. Ayan ang ipinaabot na text message ni Governor. Okay? O di, kunyang Father, ang LCC palan, sige na ang pakunyan, Father. Sige na ang pasiring sa renewable energy. Very good. Tapos na so phase 1 kan sa indang mga solarized. And then nasa phase 2 na sindangon niya na idudugangan naman ng 5 sites. Basta so Tabaco, Daraga, Legazpi, Calabanga sa Kamsur, yung 2 brand sa Pulangi, Daraga, yan, mga solarized na. Phase 1. May phase 2 na, by 2025, iyan naman ako niyan. So mga, mga 5 sites naman sa ibang mga lugar. Ang sabi ninda, na-realize ninda yan, kang mga 2021, matindi da singil sa kuryente. So nag-isip sinda kung paano makabawas pagkatapos na may impact sa environment, makabawas sa lamang kang carbon footprints. Pwede? Ayos. And sabi niya, naka-inspire nga kan iba na mag-arog man. Yun man agad na Mag-iunon po yan. Salamat po nun sa LCC. Yan, salamat. Na sana, sa mga hotels mambaga, ining hotel sentro. Yung hotel sentro, iyo man, solarized man. Solarized naman. Katapos, harong ni Mar. Solarized naman. Sarong ni Father. Ining Mary Siling Sanctuary. Party solarized. Iyan. Kunya baga Father, bata may findings, may niluwas na report kasudma sa mga scientists naman sa Singapore, sa mga pag-aadal po ninda na itong sunod ang bagyo nga namatayan sa Pilipinas, epekto kang climate change. Dahil padagos ang pag-init kan kadagatan. Ganoon naman pa din. Ang sabi, double ang risk kang Pilipinas ngunyan sa mga makukusog na bagyo because of climate change. Magtarabang kita. Dapat kita mag-change. Mag-change kita. Ang kada sarap mag-change. Ayan, mga ano. Tanganin na ang climate, ma-mitigate. Correct. Sige na po baga. Ganun bako naman na yung simpling uran, kadaklan na pada pag-uran, pero ming garubagang perming pakuan ang bagyo. Saka baha baya, ang baha, grabe. Matindi ang baha. Ayan, okay. Ayun, nako. Ang bilis-bilis ng oras talaga, Father. Pag tayong dalawang nakaupo, parang hinihila ang oras. Igwa na lang kitang 4 minutos. Na-maximize naman ang oras. May 4 minutos before we be declared illegal. Sige. Pasalamatan tanaan kagurangnan na talagang ilang tunay na nagtatao sa tuya ni talagang tunay na pagbabago. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Lead us not into temptation, Father, we but praise deliver us from and evil. thank you. For indeed you are our Father. Father not only of people, but also of the whole creation. Father, send us forth your Spirit, that truly we will be sustained as stewards of creation and of our brothers and sisters in taking care of our common home. This we ask you through Christ our Lord. Amen. Through the intercession of Our Lady of Our Lady of Most Holy Trinity, the Lord, may the Lord bless you, Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Alright. Sa mga tugang, yan po tabi. 11 days bago magpasko. Nakabatong po sa Indogabos. Baka rinig nyo na po sila ng technical. Si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. As to yung IT. Kami po ang Zeduna Kaibanan, Father Momoy Borromeo, kasubago si Gob Glenda Kasabayta. Para po sa mga, asin siyempre kamo mga kabayan nakantabay po sa 729 kHz sa pinangan ka mga radyo. Nasa DCGB YouTube channel, asin man sa DCGB News Online Facebook page. Thank you and God bless po. Bye-bye. Ngayon naging ang programa Boses kan Kapalibutan.